Ia a·gilsakni wilwila name dake nibo. Ong·a makaritango, ong·e walskango gitan. Ripengrang, na·simang je videoni clipskon nikaha. Ian Sir Sengban K Sangma. Ian 2022 June jani 28 tariko bia ga·sugipa gitrangko release ka·aha. Uni gimin je manderangan na·simang full albumko nina sikenchim ong·ode, anga bini videoni linkko angni descriptiono on·atenga, na·simang re·angemina check ka·e nina gita man·gen. Ian bilongen gite ga·sujok, ka·tongrangonaba nangtikpilaha bini git ong·gipa, mainanoba da·oni chasong a·gilsak namja, su·su jengjeng ong·a. Iarangko nigrikemina bia videorangko tariaha aro gitrangko ring·aha. Bilongen nambejok Sir Sengban K Sangma, nang·ni janggi tanganio bang·bea Isolni dakchakani patiani ong·angchina. Uni gimin ripengrang gital mande ong·genchim ong·ode, na·simang angni channelkoba subscribe ka·emna, like ka·emna donatbo, jerakbade gital gital videorangko na·simang niksona man·a gita. Uni gimin agangimin gita, jerangan na·simang Sengban K Sangmako dakchake, check ka·e dakchakena gita man·gen. Uni gimin ripengrang, na·simang sakantiko ia videoko chakchike nisoani gimin pilakkon mitela.